lang jud ko makahipalo. Ako lang ba diha sa dughan mo? Kay bas hindi ay kami tulo. Gilumpong mo, wala jud kay ayo. Nahigugma ra ba kay kunimo? Ayaw intang kung binuang nako. Kay kung imo akong binuangan, pagsulti lang kay ako kang biyaan. Bisan unsa pa'y isultis uban, di ko maminaw magpapungula. Basta ako gyud nagtinarong sa atong relasyon, kita magpadayon. Pero di sa ta magpuan-puan, magpakasal pa ta sa simbahan. Ayaw lang ko kasi nasa uban, sige puan-puan pag human gibyaan. Pwede ra ko nimong hagan, ayaw diha salit sa aping lang. Oy ang imong kamot nga ni kamang, tarunga lang basin mapilpilan. Abrihan ko dayon sudlo nimo, salamat sa regalo. I love you kaayo, basta di na gyud na mabag-o. Abrihan ko pagdalik sulod na, unsa pa'y imong dala.